Lero pa Nyasa VoiceBox tikupitiriza kumvera ndithu bambo Charles Ben Longwe amene wandithu tanena kale mbuyo mukuti atulutsa audio atatu amene zikuoneka kuti akulapa machimo awo amene ankachita mbuyo powanyoza Dr. Lazarus Makatha chakwera ndi utsogoleri wawo wa dziko lino. Ndiye muli yachiwiri imeneyi a Charles Ben Longwe akudzifunsa okha kuti ndi chifukwa chani ineyo ndinkanyoza achakwera nkhani second trade kulinda achakwera amene adabweretsa second trade ndiye okha kudziyankha kuti ayi nanga nkhani yang'amba kulinda achakwera amene adapangisa zimenezi okhanso akudziyankha kuti ayi. Tsono nkumadzifunsa kuti ineyo Charles Ben Longwe ndimanyoza achakwera chifukwa chani. Ndiye ndikhale limodzi kuti timve kuti kodi kulapa kwa Charles Ben Longwe kukuyenda bwanji mu part 2 imeneyi pano pa Nyasa VoiceBox. Kulandireni kachiwiri okondedwa omvera lero lino pa 27th of May 2024, and it happens to be on Monday. Well, my time says 27 minutes after 11 a.m. chigawo chimene chakumawa ndipo mulindine mbwalo limeneli Charles Ben Longwe kukubwesani part 2 ya confession. Confession part 2. Now I'm saying I cannot blame those people. Amene amatenga audio zanga kaliaja ndikuaponya pa YouTube, ndikuaponya pa Facebook, kuaponya pa WhatsApp, kwatumiza mosiana zimene ndima nyoza boma, kunyoza msogoleri. Now listen to this one. If you are a child of God, if you are a son of God, you are a man of God, you are a prophet. What does the Bible say about the leaders? Bible kuna koti. Mulemekeze azisogoleri anu amene akukusogolerani pakati panu. Period. That is the law. Pambali pamalamulo amene tina mu constitution ya Malawi. Tiliso ndi malamulo amene tili nawo mu Bible ngakhale Quran loera. Muzilemekeza azisogoleri anu amene akukusogolerani pakati panu. Kasogolerani ndi vuto ndi mulungu, it's none of your business. Kasa kuchita bwino, it's none of your business. Iweyo you are mandated to respect the leaders no matter how short, how tall, how huge, how small they are. Iwanchidako is just to respect. Now, according to the Bible, did I respect the leader of this country? That's a question, and a very serious question. Did I respect him? My voice notes, my audios, my videos, my writings, my sayings, did I respect him? No. So, today I cannot blame those people who takes the propagandas. I don't care. But I cannot blame you because it was me who did it. Ndipo ndi manena ena matau ndipo nyera munankula izimati na ankula ndinena ankula zimenezi. Komano in this audio of confession nofuna ndinene isi nthawi zambiri ukakhanima werazi umachita zolakwika zambiri. Kumachitidwe chapter 12 akuti from verse 1, Herod anapha atumwi ena ndi ena. Anawapha atumwi aja. Fumu Herod amene. Ndipo ataona kunena kuti izi zinakondweresa Ayuda ambiri. Pokupha atumwi akuti anaonjezeraponso Petro, kumutenga Petro kumuyika mundende. Kukonzekera kuti amuphenso. Why? Chifukwa akunena kuti akuti mumvetse, go to machitidwe Acts chapter 12 verse 1. Ndipo Herod ataona kuti ichi chimene ankachita kumapha atumwi zinakondweresa anthu ambi. That means there were winners, there were comments. Mukuchita bwino amene wathanana ukupatu ndiwe
koma ukupereka ma comment ndiyena sakupha nawo, koma kupasa mangolomera kuti upitirize bezimene ukuchitazo. Mwaona? Ndiye Herode ataona kuti zinakondweretsa Ayuda ambiri, what did he do? Anaonjezerapo kumugwira Petro ndi kumusiya mu ndende kuti amuphe. Zidakanika mapeto ake Mulungu anazionesera yekha. Mwaona imeneyo? Yesu atamangidwa kuti akupita kukaphedwa. Majority of people said, fumu itana kuti ndikumasuleni ndani pakati pa Barnaba ndi Yesu. Akuti masulani Barnaba, koma mangani Yesu, Yesu aphedwe. Zifukwa zomphera Yesuyo Mwaiona? Zifukwa zomphera Yesuyo 0. Akuti chifukwa chompheracho, akuti mwati inu ndinu mfumu ya Ayuda. Basi chifukwa chompheracho tu chimecho. Kungomuyankhula kapena kungomva kuti ndi mfumu ya Ayuda, chimecho chifukwa chakwana aphedwe. Ndiye mawera azambira kuti masulani Barnaba, pachikani Yesu. Yesu pabwalo la milandu akuimbidwa milandu because ungaphedwe usanaweruzidwe. Milandu yako iweruzidwe kaende ukaphedwe. It's like, let me die first before you bury me. You cannot bury me before I'm dead. So let me die first. Nde sunga pasidwe chigamulo. Your last judgment, iweyo usana dutse trial. You need to go through trial. And to ambidi, they are under trials right now as I'm speaking. They are under trials. So you cannot go through. You cannot go through judgment before you are tried. So anaenera kumpasa try. Kumuizenga milandu. Nde milandu yakeyo akuti mumanena akuti osati ndinu mfumu ya Ayuda, akuti mumati inuyo ndinu mfumu ya Ayuda. Basi Yesu kuyankha kuti mukutero ndinu. Mwaiona? Mwatero tu ndinu. Ineso naneso ndikuzimverapo mpano. Fine si mfumu ya Ayuda. Ndine mfumu ya dziko lonse lapansi. That is to say. Faku buku la Miyambo akuti, I think Miyambo chapter 8 if I'm not mistaken. Akuti mene amamanga madziko adziko ine ndinali pambalipo ngati Misiri. So he was there. So sangakhale mfumu ya Ayuda. Eno yamene mati mfumu ya Ayuda. Kumaimba mfumu ya Ayuda ndekuti you have excluded yourself. You are not part and parcel yolamudwana. Olo mutati mukuimba nyimbo, mukulira nayo misozi, nde misozi ya flowa, nde koma nyimbo imene ikuutengera ndi ku misoziyo ikuyankhula za mfumu ya Ayuda. Yesu ndi mfumu, the King of Kings. Ku Yesaya kuti kwa ife mwana wa mamuna wapatsidwa, ndipo wabadwa, ndipo dzina lake lizatchedwa. That's a phrase. Mwana wa mamuna wapatsidwa, wabadwa, dzina lake lizatchedwa. Ndekuti za dzinazo tizazona patsogolo. That means aliko kale, analiko kale, chimene chinatsala ndi dzina. Loti Yesulo. Kumasata maamu. Chimene chinatsala ndi dzina. Lote Emmanuel Mulungu ali nafe. That's it. Kwa ife mwana wa mamuna wabadwa, wapatsidwa, tili naye. Ndi chimodzi akuna kuti praise be to God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places. Now, God has already blessed you. You're already blessed. Now, it is only ignorance that will take you to the mountain and fast for 21 days, 7 days, 21 days, and the prayer will be, bless me, God, bless me. You cannot force God to bless you because God knows whom to bless.
He knows. You're already blessed, but you don't know. You don't know because you don't know how to walk into those blessings. The mystery of walking in the blessings is not in you. Chifamwa iwe mwazaza machimo timanena kodio number 1. Sins omitted, sins committed, trespasses, transgressions, iniquities of your forefathers, they are inside you, and you are there. God bless me, God bless me, God bless me. No. Some of the things you think is a blessing, zimene zima kusidirisa ntwena, amene amaoneka kuti opemba, akukhala nawo maonekedwe achipembedzo koma mphamvu yake adayikana. Iwe kumasira zimenezo. Nenu mana kuti bless me. No. The only way of you being blessed, it is when you leave your sins. My people who are called by my name, when they shall humble themselves and pray, seek my face, and leave their wicked ways, then I shall hear them in heaven, forgive their transgressions and heal their land. Period. Antu anga ochedwa dzina langa kazichepetsa, nakapemphera, nakafuna nkhope yanga, nakaleka njira zawo zoyipa, pamenepo ndizamvera mwamba, ndikukhulukira choyipa chawo, ndikuchiritsa dziko lawo. Period. Isaiah chapter 1 verse 1 akuti, if you are willing and obedient, is it chapter 1 verse 9 or 8 or verse 1? If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. So if you are failing to eat the good of the land, it's not Dr. Chagwera, it's not MCP, it's not Tonse government. Check yourself. Where are you? What do you do? Because if you are willing, there's a lot of good things in this planet Earth. Mulungu sana avise kubereka iweyo. Pamene ona berekedwa, pamene ona balikidwapo, pamene popo ndindaliso. Endi palibe muntu padziko pano amene anabadwa opanda malo. Palibe. Chimenecho ndeni mafuna ndikuze ndimene. Now, padziko la Malawi, tinene chonchi sana fika dziko la mandankhula za Yesu, pachikani Yesu, maswani banaba. Imene ndi gulu la wanthu okonda zoyipa. Gulu la wanthu lokonda mtopola. Maswani banaba, pachikani Yesu. Mayona ameneyo. Nthawi inaka kuda Paulo yo aphedwa amene. Alipota mpase judgment yomupha, Paulo anampasa mwayozikanira. Alizikanire wekasona kuti nemufuna kundipha chifandi nemfalisi. Inetu ndi makhulupirira za kuuka kwa kufa, za ngero, ndi makhulupirira za mzimu woyera. Zimene ndi makhulupirirazo ndi zimene niyo mufuna kundiphera. Maona? Nde afalisi ndi asaduki anasemphana zochita. Asaduka kuti amene aphedwe, afalisa kuti ndi munthu watu. Yeti mene amabwera gulu lonse kuti amene tukamupha. Onse pamodzi, asaduki ndi afalisi. Iwo anali ndi limodzi. Komano Paulo akuti inetu ndi mfalisi. Chifukwa zimene ndi makhulupirira mufuna kundipha. Mpakana zinakanika zomuphazo. Kagulu ka anthu antopola. Let me say this. Timayamikirapo nthawi zina zake boma ndi kutukwanidwa. Chifukwa I have senses. March last year, February, March, kumathamangira April, ndimayamikira boma, ndimayamikira Chakwera. Atatenga flight, commercial flight from Malawi to Qatar. A president mwaenda pa commercial flight. Mwachita bwino, zimene mafuna nziko muno. Mwaiona? Chonsecho timanena kunena kuti. Achakwera kuononga ndrama za boma. Achakwera kuononga chantani. Misonkho ya Malawi. Akungopanga haya ndege. This time around, Dr. Lazarus Makathi Chakwera used a commercial flight. A commercial flight, that means he bought his ticket and bought a plane with his money. He bought a ticket going to Qatar. Kukagwira ntchito za boma. Ine ndinayamikira kuti zikomo kwambiri poti mvera. Koma chimene chisichina mveke bwino makutu anthu ambiri. If you remember, ma audios awiri kandi atatu a Jermati ndifaka Apollo part 1, ndifaka Apollo part 2.
poti phone yanga inabedwa amene ali ndi audios amene anditumizireso ku inbox kwanga +2764 377 3437 muntumizireso ku inbox kwanga ndifa kapolo part 1 and part 2 mayiona ameneyo nditangoyamikira omwe ajame timatika tusa audio chakwera ndi galu chakwera ndi gwape chakwera ndi mbuzi chakwera ndi kape ndi mamuna opanda umuna kumayamikira bwanja kutenga ndege kumapanga ya ndege kumapita ku Mozambique kumapanga ya ndege anthu kumaombera manje yakono ngadi ndrama za misonkho amene achakwera atangotenga commercial flight ndikupita ku Qatar ine ndikuzayamikira anthu omwe aja kuti iwe mbuzi ya munthu iwe ndi chitsiru kwambiri inu poyamba paja ndikuyankhula kuti achakwera ndi mbuzi ndi gwape ndi kape mamuna opanda umuna wa sataniki chifukwa chani akupanga haya ndege kuononga misonkho ya Malawi inu mumayamikira kuti akuonongadi misonkho ya Malawi tiye naye amene pa social media pananunkha osati masewera koma nditangoyamikira ndekuti gulu selija limafuna kuti nzinyozabe ngakhale pali zabwino ndizinyozabe ba ine nkhaonyoza zinyoza nkhaonyoza boma kunyoza achakwera kunyoza boma lawo tonsa kunyoza wina aliyese mbomabo institution iliyonse pamenepo ndewaita pamene ndizi chazuti masulani Barnaba pachikani Yesu nde ine pano sindikumasula Barnaba kupachika Yesu ndikumasula Yesu ndikupachika Barnaba lero muchimvetse chimenechi kuti lero ndifuna mumvetse kuna kuti ine Ben Longwe ndikumasula Yesu ndikupachika Barnabas lero siziteka zoti Barnabas amasulidwe Yesu apachikidwe no mwayiona ameneyo kulibeko zimenezo zifukwa zake ndikumakhala kuti akuti inuyo ndinu mfumu ya Ayuda basi akuti inuyo ndi mtsogoleri wa dziko lino ndiye zimene zinakondweresa ambiri nthawi imeneyo inali chifukwa chonena kuti ndi manyoza anthu ambiri amakonda kunyoza now masalimo kama Psalms chapter 1 verse 1 akuti odala iye amene sayenda pakatikati pa anthu onyoza kapena kuyimirira pakatikati pa anthu oyipa kapena kukhala pali zinthu zitatu masalimo chapter chake cha 1 verse yake ya 1 wodala munthuyo amene sayenda amene sayima amene sakhala kuyenda kuyima kukhala pakati pa anthu onyoza Bible tilemekeza na sogolera ndanena kale zimenezo nde ineyo mene ndi manyoza president wa dziko lino sogoleri wa dziko lino ni makonza biblically no ni manyoza pa zifukwa ziti nothing imene ndi manyozera ndi chani nothing kodi Cyclone Fred imene anthu ananyoza nayo inabwera ndi achakwera did Cyclone Fred came from State House from the Paris no dry spell did it come from Paris no did Chakwera give food to those people kapena is he giving food chimanga kwa iwo amene akhuzidwa yes kodi achakwera amanga njanji kuchoka dziko lino kupita kunakala ku Mozambique kuti transport iziyenda ndi yankhula zimenezi enake simankhula zimene anthu andiuza koma if it is valid I will say it enake anandibwerera ku inbox kuti muziyankhulanso za zitukuko zimene Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi boma lawo ndi achipani cha MCP akuchita mdziko muno such kind of things that if we see muziyankhulako zimenezo ndi phindu lache tikamati economy yagwa we don't have any company that produces money now Achakwera atsegula njanji yopita kunakala ku Mozambique
ndeo zijaza matraki vivi kuononga mafuta petrol chani musomata kumakangotenga kuti mabagi tiwiri ta fertilizer ka 30 tani basi kumabwerako ina ipite ka 30 tani kumabwerako ndi kumalemeresa ini aka matraki pano pose majors ata katundu ku Mozambique azibwera through pa shipi ya madzi kufika kunakala kunyamula pa stima ya pantunda mpaka na kudusa mulilongwemu mpaka na kusalima mblanta mosem. Tipempe boma kuti njanji imeneyi izafikeso kumzuzu. Chimentinga mapempe fendizimenezo. Treni imeneyi ifikeso kumzuzu. Tipempe zimenezo. Ndizo tandiza, yes. Ndeti tikamati tikutukwa nila jani. Kapena ma schools achakwera kumanga every school ndaenda ineyo ku northern region ndopeza every school they are building nice blocks ya school, nice blocks, very beautiful, unique. Zimene sizinamangidwepo like that before. Akumanga chakwera ndikuma mizi komwe akumanga chakwera. Alright, ndeti nene kuti ndima pano nditukwane achakwera. For what? Is he building schools? Yes. Ndendi atukwana pazifuku ziti. Inu ya antu haku north tapita ni ma schools. Mupita amene muli pa mzuzu. Tapita ni pakatoto primary school bacha. Tapita ni kaya kuchingoma. Tapita ni kaya ku odi maula. School yaku. You find a building new blocks. Nice blocks. Very beautiful than ever before. Ndeti ne utachakwera. Endi mbuzi. Endi guap. Ziyambira bad. Koma chimene tinga pempe kwa kuboma ndichone na kuti pa school ya pa katoto primary school ana a grade 8 amakhala pansi majeski kulibe nde boma titandize nfa boma lapita lija silina labadire za madesk ama school. Monte schools zambiri standard 8 ifeyo schools meta puzia zaka muzu timaamba kukhala pa desk kuyambira standard 6 standard 6 7 ena 5 kumene ena mamba kuyambira standard 1 pa desk koma ine nambira standard 6 ngati si 5 mpaka na 8 desk yabwino very unique. Koma lero chifukwa cha maboma amene apita zinatazaka muzuja zinatheratu zimene zija mpaka lero. Ndene ndikumbutse boma kapena ndiauza boma kuti pamene mukumanga ma blocks anyuwa kumzuzu kuno ana pakatoto grade 8 amakhala pansi. Ndipo simba katoto poka ma schools ambiri mwina siku north kokha kuno mwina so pa central mwina ku eastern region mwina so ku southern region. Ndimene ADPP ya journalisira boma ali bwana Dr. Lazarus Makathi chakwera. Mukamana kuti mukukonzadi chifama blocks tukwaona mukumanga. Tandizani ndi madeskiso mene mochonde simungapange zose zintawi imozi yayi. Pang'ono. Muyambapo pakatoto fanda yankula. Muyambapo pakatoto aguleni madeski. Tipezeso skulu ina imene kulibe madeski ana stand 7-8 mguleko madeski. Pang'ono zitukuko zina so zikuyenda. Nde ine ndilibe zifukwa zonena kuti ndibwere pano nditukwane achakwera. Pamene ndimatukwane achakwera for no good reason. Pano ndili ku Malawi ndaona. That is why I'm doing this confession. Ndipo mu audio imeneyi ineyo Ben Longwe ndikunena kuti achakwera ngati muli ndi space yokuti mukhoza kumukhulukira munthu number 1 amene apa pano ndikupempha inu osati Mulungu. Inuyo ngati muli space muntima mwanu oti makhulukira munthu ine mundikhulukire. Ndakuyankhulani zambiri zimene background zimenezo zosiyanira nati kujoni kumapusisa ukakhala kujoni ndikumaloza anthu amene ali kuno kuti ndi mbuzi umakhala yofa umayankhula zinthu zimene suzidziwa.
apolisi akupanga nkhanza anthu, apolisi, akupanga izi ndizi, traffic akuba. Guys, since I came here, I've never seen that. Mayona meneyo. Dziko muno mwalowa zida, makadete akagame alowa muno azipanthu. Since I've never seen these cadets kuti ali mdziko muno akupanthu. Nayona. Apolisi akugawa zida, kwa anthu kuti azipanthu. Since then I've never seen that. Mayona mene. Nde ineyo choti ndizima pachulu kunyoza Chakwera. Chakwera. Kunyoza Chakwera, kwanyoza ndipase ni ulendo ina nanoti, ndipase ni zifukwa zokuti ineyo zokwanira zondikanyoza Chakwera. This is my confession. Ilipo nthawi nake ndinayankhula zoyipa za Attorney General Atabu Chakaka Nyirenda. Dzina lawo lija ndikulitchula mwina mwake monena kuti munthu sangamve bwino. Ngati kumeneko ali ndi space. I'm saying and I will say it again. Kunena kuti ngati pali chilango choyenera ineyo kulangidwa pa zimene ndimankhulazo, everyone is free. Kunditenga, ndikundipachika, kandi kupanga zotani nane, let it happen. Komano, the job that you guys you are doing kudziko lino la Malawi inaenda ziona ndi maso. Ndiyambire kumudzi kwathu kunkata kweni kumene ndikuchokera. Madzi ali pali ponse panopo. Anthu ali busy kukumba madzi, kuika mapaipi anafika kumudzi. Ulendo wina ndinapita kusanga, kumsumba kusanga. Mukachoka pa turn off pankata kuti mupita kuchintheche, mupeza pamalo pena pamachidwa sanga. Pali ka training kochepa, mulowe pamene. Mupite kumosi, mukalowere kumsumba kandi kumusi, mukayang'ane, mukapeza kuti madzi anafika nkhale pa nyumba ya maudzu pali mpope, pali madzi pa mpope, wa mpope. Aboma anayika madzi kumene kucha. Pano ndikunena pano anthu akukumba. Ma subcontractors, ngakhale ma subcontractors ena ali akuba outer body tiyankhulaneso pamenepo, amene anawina ma project okumba ma subcontractors azikhala ndi surety ya zimene akupangazo. Faina kutenga anthu kumzuzu kumaka kumbisa kunkhata osalipira ndrama zawo, ndrama zikabwera iye ndikuthawa. Mwayona iye ndikuthawa. Chonde powapasa anthu ma contracts ngatawa muzionesesa kuti amakhala pati, amapanga ziti. They have been doing that for how long? Kumagwira ntchito za construction. Ena kumangotenga company ya anthu ena zina lawo pamenepo kubwera kukatenga anthu kumzuzu kwapitisa kunkhata azikalima kumene kuja, akalima kwa dampa. Nkhani yomvesa chisoni. Ine Ben Longwe ndajesa anthu ambiri amene akhala kuvutika pa nkhata chakodi maula uku chifukwa chogwiritsidwa ntchito yakalavulagaga osalipidwa. Osatuta water board sanalipire, analipira subcontractor yokutenga ndrama ndi kuyika nthumba. So anthu onena amati Achakwera. Achakwera this, Achakwera that. My confession is pesa nimpata kapena malo okhululuka. Ndipo whatever I'm saying I mean it. Chifukwa ine sindiyankhula ma propaganda. Zimene ndikuyankhula pano ndizoti ndaziona zikuti siza pa phone ya. Kuti tayankhula nizakuti pa phone ipo damaging people through phones. Yochoka kwa anthu kuti sukwadziwazo. Ena amatu akunama ine ndiri ku state house ndi magrancho pamene saku state house. Ine ndiri kweli ya 30 ndi magrancho kweli ya 30 pamene saku kweli ya 30. Ndi ma propaganda makers fa muntu akamachita compose lie bodza safuna kukhala yekha, amafuna anthu ena kuti awapachike bodza likome.
limveke bwino bodzalo ndi anthu ambiri avekedwa mabodza oti siyawo ifeyo tankhulapo zinthu zokuti siza ife mangobwebwita bwebwebwebwe kuchita cause havoc dziko muno tipanga mademo achakwera achoke mwakuti dziko munomo danda kulemba makalata kulembera maiko akunja ndile mbanso enanso kuna kuti that time I was writing ndili ku South Africa pano I will write it well in this country ndipo sindinati anthu omva kuyabwa panyenye mkolongo sanati amva kuyabwa chifukwa cha chilungamo chimene chikuchoka kwa munthu mmodzi yekha chilungamo chimene chikuyankhulidwa ndi munthu mmodzi yekha chikaswedwa dziko ligwedezeka kwende so ine sinimadandaulatu ndi anthu oti been wrong with this been wrong with that been wrong with this guys you are wasting your time ine si munthu oti mungandigwesera chifani mapanga zimezo ndekha mwayona imeneyo ndeno nsenu amene mmakhala ndi kantima kuti been wrong azabwereranso kunyoza boma forget about that ndikuti forget about that ine am here pabwalo pano sindikuchoka paka 2025 amene amanena been wrong amene mwakuti you are wasting your time tampaka audio kena pa social media lero kakwenda viral akuti been wrong anamutuma ka ndani soka ndani gola ine ndikubwera konko nakundimangira nyumba tafufuzani kwe msipiko mufufuze bwino mdziko muno kuti kodi been wrong amangiridwa nyumba yatha tafuseni kuti nyumbayo where is it located nyumba ili kuti ndizomwezi zatimasusa zija za Lighton Mangochi Lighton Mangochi ampasa 50 milioni achakwera amugulira nyumba zitatu inu 50 milioni yo ampasa liti nyumba zitatu zo amanga liti agula liti zokhazo mapropaganda been wrong ampasa chibanzi ampasa 15 milioni ampasa ngati boma la MCP limamangira anthu nyumba ine nyumba ndikuifuna ndimangire ngati amamanga manyumba kumamangira anthu ngati ifeyo andimangire MCP nangasazimanga chipoti ine ndilibe manje omangira ndilibe nzeru mutu wanga ndiosweka ndi azindimangira nyumba nde mwauze MCP wanimangire nyumba ikunenedwayo kuti andimangira fa ndikuifuna ndisamangonyozedwa uleresa MCP pena pake muganizepo bwino Charles waja chibanzi ine zingonyozedwa kuti ndaja chibanzi tabwesani chibanzi ndipo ndilekezekaye pamenepa ndibwera ndi part 3 ya audio imene ibwera part 3 ya audio imene iyi ndi part 2 may God bless you with me Charles Ben Longwe telera nyana bwana pababa panyenye mkolongo kwathu ndi kunkhara be God bless